You wan say you no know her? Look her face and you wan say you no know My boyfriend, give me the You wan say you no know who you give belle? Tracy. Yes, na me, Tracy. How you take chase me come house? Brother, na him give me belle, na him give me belle, na him give me belle, na him. How far? Wetin dey happen for here? You impregnated my sister. Na him give me belle, na him give me. You impregnated her. Which impregnated? Which English be that? Bros. Give me belle. Who are you people? You wan say you no know her? Look her face and you wan say you no know who. My boyfriend, give me the You wan say you no know who you give belle? Tracy. Yes, na me, Tracy. How you take chase me come house? You even know her name. Which one be say na me give her belle? Why you come dey deny like say you no know the face? Oga, no long talk. No go talk too much. You don give the girl belle. How far e wan be? Which one be say how far e wan be? How you take get belle for who? Who you get belle for? Na you I get belle for. Na you give me belle. Na you give me belle. You know say this your sister get reach like five boyfriend. Which kind talk be that? I dey check her WhatsApp now. She say her WhatsApp wey I clone. This one WhatsApp wey I clone. You know say this your sister get reach five boyfriend. Tracy, you get five boyfriend? You know say every weekend by Friday like this, by 8, this your sister number dey switched off throughout the weekend. Friday, Saturday, Sunday. You know say this your sister na chronic cheat like this. You know this your sister dey cheat. So na me give am belle. Wetin come dey even dey pain you? This your sister no like protection. Any small thing come inside, I know what to take. I will take care of myself. You get the terminal say, who you get belle? Who do you have? Who you get belle for? Na you I get belle for. See, I no get time for this drama. If you wan keep the pikin, una go do DNA test. Una go take care of the pikin, do the antenatal. Once she born, you do DNA test. If e match my DNA, you can come give me. But for now, I no fit accept say this anything wey she get as pregnancy na my own. This your sister dey cheat like this. I don go. Tracy, you dey hear wetin that guy dey talk? Na lie, dey lie for my head. He dey lie against you. He dey lie. You no hear now? He say you go do DNA test. So if the test result come outside, anyhow e be. Get the belle, na him get am. But you no get sense o. You no get sense o. You no get sense o. Look at that person.